Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. Basic na oh. Hey, basic na. Ay, ilang minuto lang. Ha? Tuwa na, parang ayaw nang tumigil eh. Nakarating din oh. Umahon siguro to doon, tapos tagalan. Umahon ka doon oh.